Someone had to die. Indoda. A man Chithwe igazi. and blood to be shed Anikele impilo. to sacrifice their life Ukuze abantu bahlengwe ebubini. so that people can be redeemed from evil. Indoda eyafayo. That man who died, Yafela abantu ukuthi baphume ezonweni. it died so that people would come out of their sins. Yafela abantu ukuthi baphume kubotshweni nguSathane. Indoda le. This man, uJesu wena. he is Jesus of Nazareth. Amen. Igama lenkosi malibongwe. Glory be to God. Manje njengoMoses waphakamisa inyoka ehlane. Amen. Like Moses lifted them up the serpent in the wilderness. Phakamisa uJesu wena. Today we are going to lift up Jesus of Nazareth Bonke abakholwa nguye. so that whosoever believeth in him, Abakholwa khathesi. who believe now, Khathesi as sishumayela. we speak right now, Ukholwa kuJesu. he who believes in Jesus Christ, Uyaphiliswa emkhuhlaneni. you'll be healed from your disease. Akunandaba ukuthi umkhuhlane wakho It doesn't matter the form of your disease. ukuthi waloywa ngubani. Whoever bewitched you Akunamsebenzi. doesn't matter. Ukuthi wakuloyayo sewafa. Even that bewitched you has died. Akusebenzi kuJesu. Glory be to God. Buye uyisona umanikini kunjalo. Come as a sinner like that. UJesu uzakulungisa. Jesus will make you right. Nxa umvelo umubi, If you are evil, nxa uyisoni, if you are a sinner, uJesu uthanda wena ukudlula bonke abantu. oh, Jesus loves you more than any other people. Amen. Gama lami uJohn Dlodlo. Ngiphuma lapha endaweni yaseNyathi. Kennel Ways. Lapha ngisukumela ukubonga amandla enkosi uJesu Kristu. Owangikhupha ebuzimeni engazalelwa kibo okuthiwa ngumdabuki wabadabulayo. Abazali abasizalayo siphila ngezinto zamatshwala, phila ngento zokugida. Manje umsa kaJehova lafika leli vangeli lombuso kaThixo esigabeni engihlala khona. Wathola nginxusiwe ngumzalwane uMrs Khumalo, wathi baba ngithela ukukunxusa uzofika kule ndawo kulomhlangano ozafika lapha. Abantu laba basuka koBulawayo, kulabafundisi ababili abazafika lapha. Ngifisa ukuthi nxa abafundisi laba befika lapha ngibabonise wena, ngithi nangubaba lomama abazali esihlala labo lapha ku-village 7. Kwaba njalo-ke impela, sangani siyala sagcina sivuma, kulungile mama sizabuya, kodwa sesisibuza umbuzo, sathi thina phela singabokugida kanti ngapho sifune kanjani? Wathi hatshi, lokhu ayisikho kwami, mina uzakutshengisa abafundisi bami kuphela, ngicine khonapho. Nhlahla enkulu emangalisayo, ilanga seliseduze, namba abafundisi amadoda amabili, umfundisi uNyathi nomfundisi uMgamuli, thutshu thutshu, angibazi. Manje sesibuzana, mhlawumbe yibo laba abantu akhuluma ngabo umama lo, hayi ngcono siye sibabone. Sesisukuma-ke lo mama sesiyababona, sike sibabukele, abe sesitsho umzalwane lwakhe athi bafundisi, lo ngubaba uDlodlo, lo mama uGama, ngabazali esihlala labo kule village. Hawu yebo, naye kwabingelela kwaba kuhle kwabanjani. Right, amajaha la amahle kangaka, acolekileyo kangaka, athanda thina abantu abafileyo, so kwenze njani? Hayi, bese bengixoxela, athi lo mhlangano oza lapha ntambama, siyakupela ke baba ube lapha ukuze ubone esihamba ngakho. Hayi kulungile majaha enkosi, senzalinda-ke ngibona ukuthi isikhathi esomasika lami ngizabe ngikhona. Ala manje ngabalalela ngaba khona, yaqala inkonzo-ke, ngibona lokhu befika, njengoba befika abantu bakamlimu, lokhu befika abantu abavela bathutha ngapha, bathutha ngapha, kweziyi-welcome leyo mina engingayaziyo. Kulungile, ngakho-ke bafika abantu-ke, yaqala inkonzo. Umfundisi uNyathi uthi kimi, hayi uhambe bakudlodlo mana lapha siqathe inkonzo enkulu ikhona kusasa. Alright, hlale phansi, ayiqalise ubaba inkonzo ngezihlabelelo 134, amavesi awafundayo. Hayi silalele kunjalo, abesebika ukuthi kusasa inkonzo izahamba ngalolu hlobo, ngalolu hlobo, ngalolu hlobo. Kulungile, chitheke laphana. Abesethi kimi ekuseni, sicela ukuthi ufike lapha masinyane. Mfundi, fike lapha masinyane, mina lo msebenzi wami ngala. Athi hayi ngicela. Kulungile, habe sesivuka-ke ekuseni siyafika khona phana. Ndithi hayi-ke sokulomfundisi wami, ngithi khona lo owesabatha, sesiba ngu-2. Kuyakhulunywa-ke, kuyakhulunywa laphana, hayi laba labo lo wabalo kwesabatha, lo balo usonda, athi lami ngangiwesabatha, kulapha anti baxoxa. Izoqala inkonzo, bahlabelela, bahlabelela, siyabukela nje njengabantu abangazi lutho, siyabukela, siyabukela, funde kufunda amavesi kube njalo, kufunda amavesi kube njalo. Ilanga lokuqala, ilanga lesibili, funde kube njalo. Uthontele enhliziyweni yami, laba bantu bathumela njani kanti? Kathi kuyini lokho abakutsho? Sengihambela phana ezisontweni, ngakuleyani isonto angihlangani lokunje, so alright, qhubeka isonto. Kuthi ngelanga likamhla ka-10, ukuze ngingadonsi isikhathi izihlobo zami, ngelanga likamhla ka-10 ngenkonzo ekuseni, umgamu lapho sefunda kuJeremiah chapter 5, indaba leyitshona, gijimani ezindleleni zaseJerusalema, libone, nicinge, nazi ukuthi ukhona umuntu ofuna umthetho, uhamba ufuna iqiniso, ofuna umthetho uze ngiyithethelele. Wambamba umuntu uthini? Nami sengidinga ukuthi umuntu wakhona ungaphi, nami sengimuntu lo ungaphi, umuntu odinga manje umgamu lapho sethi indaba leyo. Thina-ke labo babethunyelwe eJerusalema ngalezo nsuku, thina-ke thunyelwe lapha ku-village 7. Ngaleyo ndlela kukhona umuntu lapha ufunekayo. Yazi ngathalaza indawo yonke mani, ngadinga ngapha langapha, umuntu lungubani kanti? Umuntu lunguphi kanti? Uhlezi ngaphi? Ngibona ngimboni. Yaqhubeka indaba, sebezovula endaweni yami engiyikhonzayo, abaseKorinte bokuqala lapha chapter 10 verse 19. Kuthiwa isithombe siyini tona? Mina ngiphethe induku yesithombe, uyazi, kwambamba into lokhu. Manje ngenze njani? Induku phezu kwayo, yibo ubukhosi phela. Ha, hayi, indaba iqhubeka ithi nxa lisenza into zezithombe lezi, inkosi liyibangela ulaka ngoba ayihlanganyeli lamathebuli amadimoni. Oh, ngathi mayi babo, ngathi lapha kunjani? Ngasithi inhliziyo yami, laba bantu ngizahamba labo. Ngatsho lokuthi, ngathi laba ngizahamba labo ngize ngizwe kuhle indaba yabo. Namanje kuyaqhubeka indaba injalo-ke. Ngemva kwakho lokho-ke ngezwa ilizwi selifika kimi, lathi, "Zwana wena." Lingizwe kuhle abantu bakwamlimo. "Zwana wena, ungakhuthi kuthatha lesivumelwano esitsha, ususele for good." Ngokutsho njalo zange ngibona ukuthi kwenzakala njani. Ngasukuma phela, ngaphendla abantu, phendla abantu, ngaphendla abantu, athi phu phambi kwabafundisi. Thixo ongadanise kwanithethelele. Ngasuka lapho, kwaba le mpi yavuka kimi lapha ngempahla zabanikazi, ngoba phela ngumntwana wamadlozi, umntwana wamatshwala. Wala impi yavuka, yathi ngizwe ngasafuni into zonke lezana, zonke into laphana ngasazifuni. Suka lapho hlanhla nkulu-ke, inkosikazi ntambama, inkunzi yantambama le yamdubha. Ohoho, sesiyabonga lenkathi sesibutha konke, sesibutha konke, sesibutha konke. Ngase lokho umuntu akungeni lapha engxoweni kushangani bheki, kufake kushangani, kuhambele ushangani, ingabe kuchiswe. Kodwa Thixo wafaka inhliziyo ngaphakathi, no, bona lo muntu okuthiwa ngumholi, umuntu okuthiwa ngumholi, laba bantu bakhuluma ngumholi lawo. Ah, ngaye kuSibanda, "Sibanda, likhuluma ngomholi, umuntu onjani?" Ha, wamtshela, wathi, "Athi ngifuna ukumbona lo muntu, ngoba izinto ezapha seziningi, ngifuna ukuthi ngizwe ukuthi uzathini." Ah, Sibanda wathi, "Kulungile, buya laphana ngomfundisi." Ngabuya, ngafika ngesonto laphana, ubuye ngolwesibili. Dukuduku, inhlanhla enkulu, ngafika lapha kungomsonto, ngabona uSibanda. Usibanda wathi, "Hayi, buya ngolwesibili." Ah, tempeli enadlula khona phana iminyaka yonke, andiboni, andiboni, kodwa sengifikile lapha, sengiphinga umholi, nanti ithempeli, thempeli yiyo iphuma labana abantu. Alright, nyenye nyenye, nangu umama uphuma khona, ugqoke izinde zona lezi. Embingelela, "Sabona mama." Uyavuma umama. "Mama, uphuma lapha, usebenza la?" Athi, "Hayi, ngikholwa lapha." Ngangilayelwe kuSibanda, ethe kuzadinga umfundisi Gumede kumbe uBhebhe. Awu, mama lwana athi, ngibuza, athi, "Hayi, umfundisi kakho ukhona, ngubhebhe." Akungihambise kubhebhe mama, abe ngikhuluma umama lwana, fika kubhebhe. "Bhebhe, nangumuntu emzini uthi ufuna ukubona ubaba umholi." Ubhebhe athi, "Ubaba umholi-ke kwezinjani?" "Hayi ndoda, lodaba ngifuna ukulitshela lo muntu okuthiwa umholi." La manje athi, "Akulungile, hlala laphana." Ngihlale laphana, dukuduku, umholi azofika, anti angimazi lokhu, ngithalala, ngithalala, ngithalala. Nantshela indoda engizayikhulumela, iyezwa ukuthi ngumachazela umoyo, ingumkhwenyana ngapha, khwenyana ngapha ngakini, imbone laphana, ethuke, "Malume, ufunani lapha?" "Nayi kahle, ngifuna umholi lapha." Hawu, abengena umholi, umama lona laphana bemtshela, "Hayi baba, nangumuntu emzini okufunayo lapha." Athi, "Ongifunayo ye ungaphi?" "Nangu ngihleza indevu ngigoqile, so uyazi ngiphothile indevu la." So ndangikhangele, so athi, "Kulungile, ngiyabuya." Angena ngale, aqede lokhu akwenza, bese buyathi, "Woza ngapha." Bese sisukuma, siyabuya ngalo Sibanda. Uyazi uSibanda, fike ngimlandisele engikuzwe ngevangeli leli. Athi, "Mayi baba, umuntu kamlimo wale nhlanhla emangalisayo, usungaka, amazinyo la esethele ngifula, usungaka." Athi ye, wathi ule nhlanhla enkulu. Sasinjalo khathesi ngabafundisi, sasuka khonapho. Ithebuli lobuntu babantu bakithi ngelibi alihlangani lalokhu. Nxa wena usukhutshwe khonapho, bonga, bonga kakhulu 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 kakhulu. Ngathi athi intundu ke Sibanda zinga, ngathi angibuya la, ngathi hambe zithatha, hambe zithatha. Ngabe ngitshela unkosikazi ngalo, wabethwala ithangani bhekwana, wabuya laye. Safika futhi laphana, wathi, "Subuyile?" Ngathi, "Ngibuyile." "Njengaphi intundu?" Ngathi, "Nanzi." Wamemeza ukuthi, "Ubhebhe, bhebhe, sukuma ngapho, uthatha igalani ngabe uvuka uthi dizi, uyele lapho kutshiswa khona izinto manje." Wasesithi, "Bengifisa ukuthi ndinike umfundisi alihambise, alitshisisa lapho kutshiswa khona. Manje akusenzakala, abantu babuya beyoxabana lathi." So kwafika umoya kamlimi, wathi, "Sukumani, lindilandele." Yena uSibanda, yimi, ngibaba uChuma, unkosikazi. Ngubhebhi sesingu-4 silandela khonapho lapho ukuya kuthwala khona igalani. Ohoho, intombi ngathi nazi athwala utshani phezu kwami. Nxa sifika laphana uthena mana ngikhuleke, uyakhuleka umuntu kamlimi, uthi nawe khuleka, angikwazi ukukhuleka, athi ngilandela, akhuluma amazwi ngiwalandele, abesithi vula le nto uthele lapha kule tanka laphana egedini lelana engale etankeni leyana impahla leyana. Mentshisa usibanda wavela wantshela ubelo mentshisa athatha umentshisa wazikhwameni, wathi tshisa ngabe tshisa, wathi wothi ngegama likaJesu lamhlanje ngithi phuma kimi aphinde ubuye, yakushitha ngegama likaJesu. Shitha khona kwaphela indaba yabanikazi. Nawu-ke ngahlala-ke sensizwa ngezinyathelo ezikhulunywayo, ambuza uNyathi futhi, Nyathi, khulunywa ngezinye izinyathelo lapho zinjani? Awantshela kufanele lesihlahla ukuthi isihlahla dlodlo ngasigamula siyahluma, manje-ke kumele uqumele khona phansi ukuze kungavuki isono, siyavuka nxa ungenzanga njalo. Oho, acele enkosini yami engadanisiwe wakithi yami engisize yangihlanza inhliziyo yami. Ah, umfazi ngangiyibona njengedoti mina, kodwa leyo mini leyo ngaswela indlela ukuthi ngikambambe kahle, ngimbonakale mutsha, kanti ngadlalisa abantwana abaningi. Ngangilamebhu ele-57 la amantombazana lawo, tshintshanisa insuku zonke ngela ndawo, kuyibukhosi bezono, izinto ezono. Manje-ke ngaleli vangeli ngiyambonga uJehova uThixo wezulu nomhlaba ongadanisiwe. Ngaphuma ngimi lapha ngilesibindi, ngimi lapha ngifakaza okuyikho ukuthi uThixo uma engangisiza ngihambe kuleli vangeli ngize ngiphume ngalana amasango engiwabona ephuma bonke besiyalala. Ukubonga kwami Nkosi. Wayinyanga, ngangumzukulu wenyanga, so ugogo wayesithi ngayicaba abantu, yithi esasibuya sifike sicaba abantu sibagcobe imithi. Kunjalo ngangisithi ngisesikolo ngu-grade 1 ngamvutshela isitshwala ngotshwala. So ngikhaya kodwa kwakusontwa, umama wayelesikhundla etshetshi, ugogo elesikhundla etshetshi, so ngakhula ngibonani izinto zokusonta, uyakwanisa ukusonta ngapho usenza okufunayo. Ngithe ngikhula njalo ngabuya lapha ethawuni ngazoqedisa isikolo lapha, ngaqasa uba labangane, ngangena etshwaleni, ngangena ezintweni zobutsotsi lokutshontsha. Kuthe ngo-2008 sengikhathele ngezono, ngale 20 years khonapho, kodwa izono sezingenise ekhatshana. Ngase ngifakazela omunye umzalwane, wafika wazorenta kimi lapha engikhaya engihlala khona, wasengitshela wathi, hayi mfana, izono lizakubulala, hamba udinga usindiso. Ngamtshela ngathi, hayi mina isonto yami yenkulu lamasonto wonke, ngoba sasitshela isonto yethu le rosary ngayingayitshiyi, kodwa ngisenza izono. Ngakho wasenginxusa wathi asambe enkonzweni. Ngabuya enkonzweni, kwakuyimvuselelo. Kuthe ufika khonapho ngase ngibuza ngathi kulamankazana yini, wathi eyakhona. Ngathi nxa ulamankazana ngiyahamba. Isimanga ngathi ngifika into engangicabangela ngisayibonanga, osisi labana ngisababoni labana. Bathe besenza njalo kwafika kwatshunyayelwa ilizwi laliqonda mina. Ngazibuza kathi umuntu lo gijima uzotshela abafundisi. Sasuka ngaya endlini. Kuthe ngelanga elilandelayo ngomhla ka-15 May 2008 ngayime labangani bami sifuna ukuthenga utshwala, sime egedini langikhaya, sahlanganisa imali zokuthenga utshwala. Kwafika ilizwi elathi hamba lapha nade ukhona enkonzweni. Ngasuka khonapho ngagijima ngahamba ngedwa, ngafika lapho kule nkonzo khona. Mina ngikhula ngalesifo somungula, ugogo wehlule kunilapho wathi mzukulu angikwanisa ukulapho umzukulu wami. Ngasithi nganethwa lizulu ngaphuma umungula, ngingageza ngaphuma umungula. Ngithe ngifika khonapho umuntu wayetshumayela wakhuluma ngami, wathi uzafela ezonweni, phenduka. Kwasukuma abahlabeleli baqala bahlabela ingoma esithi landa futhi ngoJesu ngize ngimazi ongithanda kangaka. Leyo ngoma kwakungani ayisibo abahlabelayo, ngangiyizwa ngenye indlela engani kulabanye abantu abahlabela engababoniyo, yabe ibamba umphefumulo wami. Ukuthandaza ngangingakwanisi, but ngelanga ngizavuka ngisindiswa, ngathi ngilele ebusuku ngangisizwa ilizwi lalikhuluma lisithi nxa ufuna ukusindiswa uyaphenduka, uthandaze, wenze lokhu lalokhu, ugqoke so so so. Ilanga lena letho ngizavuka ngisindiswa kwabuya intshumayelo yakhuluma into ezinjalo. Inhliziyo yami, umoya wami wabudabuka, ngabe ngithandaza, inkosi yangisindisa, yanisindisa ngo-2008. Abangani bami enganatha labo utshwala ngingabatshelanga ukuthi sengisindisiwe abazange baphinda bagxoba futhi endlini. Ngaqalisa ukukhuthalela inkonzo zevangeli. Ngezwa kuthiwa kulesinyathelo sobungcwele, inkosi yangcwelisa. Ngakhuthalela njalo, inkosi yangembesa ngamandla. Ngiyayibonga inkosi engigcinayo from 2008 kuzobe manje. UJesu uyanqobisa emsebenzini, uyangigcina ubusuku lemini. Isifiso sami ayisikho sokufakaza kuphela, kodwa ukuthi lami ngibambelele enkosini ngize ngofika ekhaya ezulwini. Ngikubonga. Wamsusa uPetro baba eJopa, umkhomba kuyachumayela endlini kaKorneliyo. Nenceku yakho suyisusele lo bhengu uyilethe lapha entumbane Nkosi yami. Sesikhona sonke ke phambi kaThixo ukuba sizwe lokho omyale ngakho themba lokulunga. Baba wami, sesicela wehlise leso sitsha sikamoya oyingcwele. Nxa lisabiwa Nkosi izwi lakho, baba uzale ngokutsha, baba ungcwelise wembese ngamandla. Philisa baba abakithi abasekuhluphekeni kokugula, khula botshwe moya yamadimoni. Senze sonke baba sililalele izwi lakho ngenhliziyo nye, bese usenza konke okuhle ngegama likaJesu indodana yakho ekunikizwe kwephakade. Amen. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Amen. Alibonge igama lenkosi. Oh siyabonga siyajabula kakhulu ukuba lapha eNtumbane namhlanje. Amen. We praise the Lord. We are so happy to be in Tumbane this afternoon. Nansi indaba. Nansi indaba. Nansi indaba. Nasindaba kaJesu Amen. Here is the message of Jesus Christ in Tumbane. Asizanga lutho. We didn't come with anything else, Azange kwenza olunye ulutho. neither we are here for anything else, Ngaphandle kokuletha indaba kaJesu. but for the matter of Jesus Christ. uJesu ikukhanya kwethu. Jesus is the light of the world. uJesu ngamandla kaThixo. Jesus is the power of God. uJesu ngamandla. Amen. Jesus is the power of God. uJesu Yes, Jesus. ulisawudo elitswaya impilo. Yes, He is the salt of life. Abantu sebeswele ukuthi impilo yabo indaba iduma isawa. People now don't understand why their lives are so sour. Isizathu The reason akula Jesu. there is no Jesus. Thatha uJesu Take Jesus, fake empilweni. put him in your life, Impilo yakho iyalunga. and your life will be made right. Kanini madoda. Listen, dear men, Kanini bomama. dear women, Nansi indaba ngoJesu. here is a message about Jesus Christ of Nazareth. Amen. Yaqala ehlane laseJudea. It started in Judea, Menyezelwa nguJohane being spoken by John the Baptist, esithi abantu phendukani ezonweni. saying, Repent from your sins. Uyeza ngemva kwami. He is coming behind me. Glory to God. Amen. Ozicathulo zakhe ngeke ngizithukulule. Amen. Whose strings I cannot untie. Uyeza yena lo. He is coming. Waze wathi mina ngilibhabhathiza ngamanzi. He says, I baptize you with water, Kodwa ozayo emva kwami but he who is coming behind me, ubhabhathiza ngomlilo nangamanzi. he will baptize you with fire and power. Ubani wayemutsho? Who was he referring to? Uye uJesu weNazaretha. Jesus of Nazareth. Ngiyajabula ukuba sentumbane. We overseer is very happy to be in Tumbane Ngikhuluma ngoJesu weNazaretha. to talk about Jesus of Nazareth. Amen. Asila sonto. We do not have a particular church. Hayi asila lutho. Neither are we carrying anything. Asila mabhatshe church. Not even the jackets of the Asila church. lantambo zechurch. Not even those strings. Lesawudo asila. We do not have even the salt. Kaze sila namanzi futhi. Not even that water. Ukuvuthela kasikwanisi. We cannot even blow to you. Kodwa ngegama likaJesu. Hallelujah. But by the name of Jesus Christ, Impilo iyalunga. Amen. Your life will be made right. Amadimoni ahamba. Demons will flee. Izifo ziyathutha. Diseases will flee. Umfazi otshaya indoda uyachuma. A wife who beats a husband will be made right. Indoda etshaya umfazi iyachuma. The husband who beats a wife life will be made right. Ijaha elihlanyayo liyachuma. Amen. A young man who is naughty will be made right. Intombi ehlanyayo iyachuma. A young woman naughty will be made right. Isalukazi esihlanyayo siyachuma. An old woman who is naughty will be made right. Iqhegu eliyinyanga liyachuma. Even an old man will also be made right. UJesu weNazaretha. By Jesus of Nazareth. Oh, hallelujah. Amen. Sile ndaba endala madoda. We have the old time matter, Evangeli likaJesu weNazaretha. matter of the gospel of Jesus Christ. Sile ndaba eyaqala khonale. We have a matter that started long back, Madoda. dear men. Indaba esikhuluma ngayo lapha. The message that we have brought here, Yathatha ukufa kwenye indoda. it took the death of one man. Kwakumele kufe. Someone had to die. A man Chithwa igazi. and blood to be shed, Anikele impilo. to sacrifice their life Ukuze abantu bahlengwe ebubini. so that people can be redeemed from evil. Indoda eyafayo. That man who died, Yafela abantu ukuthi baphume ezonweni. it died so that people would come out of their sins. Yafela abantu ukuthi baphume kubotshweni nguSathane. It died so that people could come out from being bound by the devil. This man Iyamangalisa. is so surprising. Indoda le. This man, UJesu weNazaretha. he is Jesus of Nazareth. Amen. Igama lenkosi malibongwe. Glory be to God. Manje njengoMoses waphakamisa inyoka ehlane. Amen. Like Moses lifted up the serpent in the wilderness. Phakamisa uJesu wena. Today we are going to lift up Jesus of Nazareth Ukuba bonke abakholwa nguye. so that whosoever believeth in him, Abakholwa khathesi. who believe now, Khathesi as sishumayela. we speak right now, Kholwa kuJesu. he who believes in Jesus Christ will be saved, Uyathethelelwa. forgiven their sins, their sins. Uyaphiliswa emkhuhlaneni. You'll be healed from your disease. Akunandaba ukuthi umkhuhlane wakho It doesn't matter the form of your disease. ukuthi waloywa ngubani. Whoever bewitched you Akunamsebenzi. doesn't matter. Ukuthi wakuloyayo sewafa. Even that bewitched you has died. Akusebenzi kuJesu It la. doesn't matter with Ukuthi Jesus. waloywa ngumsathanisi. Even if you're bewitched by a Satanist, Zona ngikutshele wena. listen, Yekela lokho konke okwenzayo. leave all that behind. Yekela uJesu weNazaretha. Look up unto Jesus of Nazareth. Everything will be made right today. Ujesu uzatswaya impilo yakho. God will soften your life. Glory to God. Amen. Season your life. Yes, God will season your life. Glory be to God. Igama lenkosi Hallelujah. malibongwe. Siyabonga. Indaba esikhuluma ngayo. The matter that we're talking about Indaba yokuzalwa kutsha. is the matter of being born again. Hallelujah. Amen. Ukuzalwa kwaphezulu. To be born again of heaven. Ukwenziwa indoda ngufazi abe isidalwa esitsha. Amen. A woman or a man to be made a new creature. Indaba eyatshintsha udlodlo lo. This matter that changed and transformed Umuntu Jojo, othwala impahla zamadlozi. a man who was carrying ancestral things. Abantu bakibo bafa. Bamtshiyela izinto zabo. Izinto zabafileyo zazigcinwa nguye. Imithi yabafayo igcinwa nguye. Induku zabafayo zigcinwa nguye. Amakhasi enyoka ezafayo zigcinwa nguye. Amathambo enyoka afayo agcinwa nguye. Amathambo abokoro agcinwa nguye. Amakhanda awezikhova agcinwa nguye. Amen. Kuyikho What sort of things that? Rubbish bani mhlobo bani ethwele indoda. What sort of rubbish was being carried by this man? Ububi bonke bulahlelwa kuye khona. Every evil was being cast upon him. Kodwa mhlophe madoda. Congratulations. Lifikile ivangeli The wena. gospel has come. This uJesu lo. As he heard of Jesus Christ, Bheka uJesu. he looked up unto Jesus in the cross. Namhlanje Today, uthi he yena is saying, ngazalwa kutsha. I was born again. Amen. Glory be to God. Ngazalwa kutsha. If you are born again, There must be a change in your life. kumele kube lenguquko empilweni yakho. Amen. Amen. Yeah. Amen. Ngazalwa kutsha. If you are born There again, must be a change in your life. kumele kube lenguquko empilweni yakho. Utshwala buyahamba. Beer will flee, Liyahamba. cigarettes will flee, Utshaya umfazi kuyaphela. beating a wife will flee, Ubusela kuyaphela. being a thief will flee, Ukudelela obhosi emsebenzini kuyaphela. being stubborn at work will flee, Ukungezwa abantwana kuyaphela. naughtiness of the kids will flee Ngokuba away. uma umuntu ekuKristu Because if a man is in Christ, ungumuntu omunye. he is a new creature. Okokuqala Of the old, kudlulile. it has passed away. Bheka konke kwenziwe. Behold, everything has been made anew. Zwanini zihlobo. Listen, dear people, Kodwa bamazi kudala. those who knew Dlodo of old, Bamaze ngumanikiniki so. they knew him as scruffy men like Zwana that. ngikutshele. But listen, Uzalwa lutsha. the new birth, Lwacacade udlodlo omtsha lo. amen, it made a new Dlodo. Kasakhumi igwayi ngamakhala. Amen. He doesn't sniff cigarettes or all form of things. Kasathunqiseli so. He doesn't even do all forms of of charms. Usungageza lawo imzimba ngoba kalantebe. Yes, now you can bath with the dlodlo because it doesn't have those charms tied around him. Ekhanda lakho usungalibamba kalazigodo zenu. Yes, you can even touch his head because it doesn't have even those sticks. Lalela ngikutshele. Listen. Lesikhwama sakho usungasithwala. You can even now carry his bag. There are no form of bucks in his bag. Sengumuntu omusha. He is a new creature. Seyisidalwa Sitsha. He is a new creature. Imihambo simisha. His ways are new. Inkulumo isintsha. The talk is new. Impilo isintsha. The life is new Ngoba uzelwe kutsha. Because he has been born again. Uya ezulwini elisha. He is going to a new heaven, Emhlabeni omusha. To a new earth, EJerusalema elisha. Litsha, to a new Jerusalem Ngesivumelwano esitsha. With a new Hallelujah. Covenant. Amen. Glory be to God. Siyabonga. Hallelujah. Kristu wenza kube le difference. Christ makes a difference. Khangela ijaha lakho Chamnorwa. Look at the brother from Chamnorwa. Uthi ubufakazi bumbusisile. Yes, we were blessed by his testimony. Hallelujah. Usisile ngobufakazi. God blessed us through the testimony. Zwana kutshele. Listen, Uthi ungezwa umuntu ekhuluma lokhu uJesu amenzele khona. if you hear someone telling us what God, yes, Uzwa sokumnandi. Hallelujah, you rejoice inside. Ukukhumbuza mhlana la uhlangana Yes, nomnumzana. it reminds you the day you met the message of God. Hallelujah. Amen. Glory to God. Hallelujah. Thina sake saya empini. Yes, them who went to war. Zwana kutshele. Listen, Singezwa zikhale zakithi lapha. If you hear things of our own this side, Lathi sesikhwehlela hu ahu. you hear us going that side. Ngoba Yes, kukhala ingoma ezithini. Ezakithi. Because one of our songs are being played. Singakhala zingaqhamuka khona besazikhala emaphaneni egangeni. Should they play in the Mopane trees there? Siyakhumbula ezakhona la. We are reminded of those things Ngoba ngokwakithi phela. Because those are our things. Nxa besitshela lapha ngoJesu wabasebenzayo. Yes, if they tell us about Jesus who performed a work in them, Wangisebenza he phela. Also performed a work in me. Glory be to Xa ekhuluma ukuthi wamenza so. If he says God did this for me Wamtshintsha kanje. And changed him like this, Impilo yaguquka kanje. Life was transformed here. Ijaha A young man liguquke. To be transformed Shiya isquad. And leave the gang. Uthini? What do you mean? Achiya isquad. And leave that gang. Basegedini bezomthatha ukuthi bayetshwale. They are actually by the gate to take him to go and drink beer. Something happened in him. Glory be to God. Something really happened to him. Jesu Kristu inkosi. Jesus is Lord. Oh, siyambonga uThixo ngokuzalwa kutsha. We praise God for the new birth. Ake sizwe indaba endala le. Let us hear the old message. Sizwe lapha kuLuka Let us read from the book of Luke. Chapter 7. Amen. Indaba yokuthethelelwa kwezono. Amen. Luke chapter 7, the matter of being forgiven sin. Ekuseni sitsheliwe ilizwi likaMlimu ukuthi uThixo uyazonda isono. In the morning, we were told that God hates sin. Wasizonda kuAdam loEva khonale. Hated it from the beginning, from Adam and Eve. Wabaxotsha ensimini yakhe. And he chased them away from his field. Bazalana banda beyizoni. They gave birth as sinners. Kodwa makabonga uThixo ngoJesu But weNazaretha. praise be to God because of Jesus Christ of Nazareth. Ngaye uJesu. Through him, Jesus, uThixo uzizuzele izwe lonke. God has found Amen. himself the whole earth. Glory to God. Amen. NgoJesu weNazaretha. Through Jesus Christ of Nazareth, Ngokuthethelelwa izono. By the forgiving of Abantu sins. bayabiselwa ebuntwaneni bukaThixo. Hallelujah. People are brought back to the sonhood. Ake sizwe ke Let us hear ukuthi indaba linjani. How the matter is. Bahlaba ezulu. Dear people, Umlimi usakhuluma phela. God still speaks even today. Lanamuhla uJesu uyakhuluma. Even today, speaking. UJesu kacinanga ukukhuluma ehambeni kafini lapha. Jesus did not end to speak when he was ascending to the clouds. Uyakhuluma namanje. He still speaks until today. Ukhuluma na akakhulumi lamakhiwa, ukhuluma nabantu abamnyama njengawe izulu. Not only does he speak to white men, but he also speaks to black nation. Ungazeyisi. Don't believe Nawe yourself. uqakathekile kuThixo. You are also special and important to Ungakhuluma God. uyakuzwa kuphendula. If you talk, he listens and responds. Amen. Akula ndaba ukuthi wenze njani. It doesn't matter what the issue is. Nxa ubalekela kuye. If you flee and run into him, Uyabazi ababalekayo he beyakuye. knows that run to him. Futhi uyaqeda uhlupho lungavuki kabi. And he finishes a problem utterly destroyed, it won't come again. Igama lenkosi malibonga. May the name of the Lord be praised. Encwadini kaLuka chapter 7. Book of Luke chapter 7. Nanka amazwi kaThixo emini. Yeah, God's words this afternoon. Verse 36. Amen. Glory be to God. Asithathele amabhayibhili siwafunde. Let us take our Bibles and Ilizwi read them. likaMlimu silifunda khona lapho. The word of God, we read it here. Asizweni inkulumo kaThixo namhle mina. Let us hear God's message Ngendaba this afternoon. yokuthethelelwa kwezono. The matter of being forgiving of sins. Omunye wabaFarisi wamnxusa ukuba eze adle naye. Wangena endlini yomFarisi wacambalala ekudleni. Verse 36. And one of the Pharisees desired him that he would eat with him. And he went into the Pharisee's house and sat down to meat. Lo owanxuswa ngumFarisi nguJesu weNazaretha. Amen. He was invited by the Pharisee, is Jesus of Nazareth. Wa elapha emhlabeni. He was here on earth. Lapha ekhona leli idolobha ayekulo wayesemzini waseNain. He was in the city of Nain. Kwakungemva kokuba ehawukela umama lwana besiye encangcwabeni besiyelahla indodana eyodwa leyana. Amen. It was after Jesus had mercy on that widow when as they were going to bury his only son. Oh, basekusenzeka ukuthi ngemva kwalezo zinto It happened that after these things, base bemnxusa kuJesu. they invited Jesus Christ. Wafika ke lapha. Then he came. Farisi lo wamnxusa Now this Pharisee invited him ukuba eze adle naye. that he would come and eat with him. Wangena endlini yomFarisi wacambalala ekudleni. He went into the Pharisee's house and sat down to meat. Bheka kwakukhona emzini owesifazana oyisoni sezwile kuthiwa ucambalele ekudleni endlini yomFarisi waphatha umfumo wamafutha. Amen. And behold, a woman in the city which was a sinner, when she knew that Jesus sat at meat in the Pharisee's house, brought an alabaster box of ointment. Lelo lokishi asilazi aliqanjwanga. Yes, the city is not mentioned. Umuzi lo owesifazana wayesezwe ngoJesu ngaphambilini. Yes, or the city of this woman who had heard before of Jesus Christ. Wayefisa ukumbona, She desired to efisa see him, ukuhlangana naye. desired to meet with him. Uthe esezwile And when she heard ukuthi uJesu ukhona endlini laphana, that Jesus was in a particular house, laye wasephatha umfumo wamafutha. she then brought an alabaster oil Wasehamba ke wayafika lapho uJesu akhona. and went to see where Jesus Ake was. sikhangele lapha zihlobo zami. Let us look at this. Nanzelelani ukuthi umama lo khanya ulenjongo ngoJesu. Take note that this woman has Amen. got a target, an objective Ulenjongo with Jesus ngoJesu. Christ. Amen. Alubana wayengelandaba laye wayengasoze kanti indaba kukhulunywa ngayo. Yes. Kukhulunywa ngaye ngoba ulenjongo ngoJesu. If she had nothing, she didn't want anything from Jesus, it would have not been spoken about her. Yeah. It is being spoken of her because she had an issue, she had an objective with Jesus Christ. Ngabona abantu baze wake wababuza Yes. ukuthi madu uJesu uthi liyamazi. Lake lambona ungapi? Lapho uyafika nini? Ngoba nabamaziyo lingambona lingitshele. Yebo. Ngiyakholwa ukuthi Amen. omunye wabantu axoxa labo bamkhumbula Hallelujah. besizwa ukuthi uJesu ukhona lapha sendlini yomFarisi laphana. Yes. Bathi oh ya umama lana uhlala emdinga lo. Hallelujah. Mana siyemtshela. Yes. Wasikade ezwana wena. Yeah. uJesu ukhona lapha. Amen. Asahambe uyembona. Yes. It is very clear that she would have spoken with these other people to say, who is Jesus Christ? I hear of Jesus Christ. Where is he? When is he coming? And on that particular day when she came, it is clear that one of the friends who heard her inquiring about Jesus Christ then took her and said, oh, we remember that one of those ladies was asking about Jesus Christ. Let's go and tell her that Jesus Christ today is here in a certain house. Imagine Jesus Christ today Amen. is here Yebo. in that particular house. Amen. Glory be to God. Manje lumama lo This woman, wayelesifiso sokumbona. she had a desire to see him. Umbhalo uyasitshela The scriptures tell us kwezinye indawo in some other places, uthi wona it says, udumo lwakhe Amen. lwezwakala ezweni lonke langakhona. Amen. Amen. Baletha kuye abapharaliyo Yes, they brought to him the paralyzed, nabagulayo, those who were sick, iziphofu, the blind, nezishosha, Amen, the lame, na kuthiwa wabaphilisa bonke. and he healed all of them. Udumo lwakhe lwaseluhamba. Amen. And now all His fame. his fame was heard, Kwasekusithi and it said it was phakathi kokuhamba kodumo lwakhe as the fame was going like that. Lafika endlebeni zomfazi lo. That fame got into this woman's Lapho ears. uzafika nini la? I mean, when is he going to come this side? Ngizambona nini? When am I going to see him? UJesu lo. This Jesus. Ngale ukuthi uvuse uLazaro. I hear that side he woke up Ngezwa ukuthi ngemtshadweni amanzi aphenduka iwayini. in the wedding. Ubuntu bani He kanti? turned water into wine. What type of a man is this one? Emthonjeni laphana wahlangana nomfazi In weSamariya. the fountain, he met the woman in Samaria, Umfazi wasindiswa khona. and that woman was Kanti saved. kwahamba njani? What sort of things? Lapho uzafika nini? When is he going to get here? Abantu abangu-5000 I ubafidile. hear he fed 5,000 people. Kuhamba njani? How come? Ngubani lo Jesu lo? Who is this Jesus? Umfazi lona kuthiwa wabanjwa eseqotsheni lokona. Yes, this woman, we hear about this woman who was found in committing adultery. Wathi bemlethe kuJesu. As they brought her to Jesus, Wathi mntanami izono sakho said, zithethelelwe. "My daughter, your sins have been forgiven." Ngubani lo? Who is this Jesus? Ah, ngifuna ukumbona mina. I really want to see him. Ngiyakholwa laye wayefuna ukuthethelelwa izono. Amen. He believed that she also wanted to be forgiven. NjengezikaZakhewu As Zacchaeus, owathethelelwa izono whose sins were forgiven, engumfarisi odumileyo. a popular, famous Pharisee. Aha, umthelisi wemthelo. Amen. A Pharisee, Itsotsi elalisaziwa a crook was known. Wasindiswa nguJesu. He was forgiven his sins. Ubani lo Jesu lo? Who is this? Umama lo waba lesifiso sokumbona. Now this woman had the desire to see. Kanti indodana yomuntu Well, the Son of Man ize ukufuna Amen. nokusindisa Has okulahlekileyo. come to seek and save that which is lost. Glory be to Wafika ngelinye ilanga lapha. God. He got one day. Haleluya. Amen. Nangu uthutshu uthutshu kulumuzi lo. Here he comes to this city. Kwezwakala ukuthi ukhona somewhere. It was heard that he is Zwakala around ukuthi somewhere. angafika kuphela uJesu. When he comes, Ogulayo kumele aphile. he who is sick must be Ofileyo kumele avuke. The dead must rise. Nosiye noyemngcwabeni kumele avuke aphenduke. Even those who is going to be buried must wake up. Seligwejiwe igodi Amen. kumele aphenduke. Even if his pit has been dug, that dead must rise. Lo wayengcwatshiwe uLazaro anti wavuka. Isn't Lazarus was buried? Unjalo Did he rise? uJesu. That is Jesus. I am sure Amen. Ngiyakholwa. efikile kulo muzi When you go to this city, he did something wenza okunye. okwenza abantu bathi ukhona. Yes, which made people to say, "He is here, Ukhona. he is here." Glory be to God. Ungaphi? Where? Ungena endlini yomfarisi. Got into the Pharisee's Wathi house. ngiyahamba. I am also going. Ngiyayibamba kuphela inkonzo I yakho. will get to that service. Amhlophe wafika kuJesu. Amen. Congratulations. She got to Jesus. Glory be to God. Verse 37. Amen. Bheka kwakukhona emzini wesifazana oyisoni. Amen. Sezwile kuthiwa ucambalele kudleni endlini yomfarisi waphatha umfuma wamafutha. Amen. And behold, a woman in the city, which was a sinner, when she knew that Jesus sat at meat in the Pharisee's house, brought an alabaster box of ointment. Ngikholisa lapha. Amen. Bazalwane bami ngicela likholise lami. Amen. Ilizwi likamlimi limchaza so umama lo. Alichonga ukuthi omuhle. Alichonga ukuthi omude. Yes. Umfazi oyisoni. Yes. The word of God describes like this particular woman. It doesn't say a beautiful woman of good stature, but it said a woman which was a sinner. Glory be to God. Hallelujah. Mhlawumbe ukhona lapho umuntu la oyisoni. Ngaba indoda, ngaba ngumfazi, ijaha kumbe intombi. A brother, a sister, a young man or a young woman. Listen. Amen. Nawe ulendawo enkonzweni okulo Jesu khona. Glory be. You have a place in a service where there is Noma Jesus. udakiwe man, Even if you are drunk, buya. come. Noma imbanje zikucitshile kwelabantu. Amen. Even if you are drunk with daha to your left head, come. Was Come. unendawo lapha. Amen. You have a place. Glory to God. Glory be to God. Ikhona indawo There is a place. emthimbeni omkhulu. Amen. In that big white place. Ebukhosini bukaThixo. In God's glory. Khona indawo yesona. There is a place for a sinner. Glory. Nansi isoni, nansi nansi. Here is a sinner. Amen. Khangelani isoni madoda. Look at the sinner. Utshiya indlu yakhe. She leaves her house. Kodwa ule decision ayenzileyo She has made a decision in her heart. Sengisiya kuJesu. I am going to Jesus. Glory be to God. Asisazi izona ezenza. Yes, we were not told of the sins that she committed. Kodwa uya But she is going to Jesus as she was. esithandekayo. My brother. Nxa usiza kuJesu When you come to Jesus, ungazilungisi. don't make yourself right. Woze uzolungiswa. Yes, come and be made right. Glory be to God. Buye uyisona umanikini kunjalo. Come as a sinner like that. UJesu uzakulungisa. Jesus will make you right. Nxa umvela umubi, If you are evil, nxa uyisoni, if you are a sinner, uJesu uthanda wena ukudlula bonke abantu. oh, Jesus loves you more than any other people. Glory be to God. Amen. Nansi isoni Here is this sinner. sidabula phakathi komuzi. Amen. Going through the city. I am sure ukuthi wayesaziwa ukuthi uyisoni. Yes. We are very sure that this lady was known that she was a Nangu sinner. umbhali waleli verse utshilo la ukuthi a sinner Yes. woman. Here is the author of this scripture saying, mentioning in particular to say, who was a sinner. Indaba engatsho ukuthi ohlala lapha. Why didn't she refer to her as the place of location? Uyabona izoni zinendawo kuJesu, my brother. Hallelujah. Glory to God. Glory be to God. Amen. Sinners have a place in Jesus Christ. Glory be to 38 God. weza Hallelujah. wema ngasezinyaweni zakhe ngasemva ekhala. Hallelujah. Waqala ukuswakamisa izinyawo zakhe ngezinyembezi, wazesula ngezinwele zekhanda lakhe, wazanga izinyawo zakhe, wazigcoba ngamafutha. Amen. And stood at his feet behind him, weeping, and began to wash his feet with tears, and did wipe them with the hairs of her head, and kissed his feet, and anointed them with the ointment. Kwakungumkhuba wesiJuda, It was. wesiIsrayeli, Yes, it was the culture of the Jews, the Israelites, ukuthi nxa bezokudla bebuyile lapho kudliwa khona, that whereas they came to eat, babengahlali njengawe nami ethebulini, they hayi, would not sit like you and me in a kodwa particular table. babecambalala. Amen. But they will lie down like that. Ithebuli labo linjalo lifakwe lapha. Yes, their table would have been prepared there. Bese becambalala balethe ngapha kuqondane kuze ethebulini, kodwa inyawo zabo zibe ngapha. Yes, and they will lie down at the table will be their chest and everything. Their feet will be behind. Glory be to God. Becambalele ekudleni. Amen. Sleeping like that. Among the people abasekudleni la, Amen. Amongst those that were feast in this dinner, kule ndodana kaThixo. there is the Son of God. Amen. Amen. Glory be to God. Olande izoni. Who has come for sinners. Ingilosi yathi kuye, The angel said to him, uyakuzala indodana, Amen. Amen. uyiqambe igama lakhe uJesu, Amen. ngokuba nguye oyakusindisa abantu bakhe ezonweni zabo. Amen. Igama lenkosi malibonga. Hallelujah. And the angel of the Lord said, "And he shall bring forth a son." Glory to God. And thou shalt call him his name Jesus, for he shall save his people from their sins. Lo hlezi ocambalele ethebulini, Now, bafowethu, this one who is by the table, uvele umsebenzi wakhe his duty awuzalelwayo that he was born for wokuthethelela. is to forgive. Glory be to God. Umntwana umangalisa ozale le profession. Hey, what a wonderful child. He is born with a profession Abanye already. bafundela imisebenzi sebele 18, 19, 20 years. Others, they have to go to colleges so that they may be a particular profession. Kodwa indodana kaThixo But the Son of God, izalelwe khona lokho, he is born for that particular, ukuthethelela izono. to forgive sinners. Haleluya. Amen. Glory be to God. Bafowethu, Dear brothers nani bodade wethu and our sisters, lapha eNtumbane, here in Tumbane, uma kulesoni lapha we have a eNtumbane, sinner here in Tumbane. noma usendleleni noma ungaphi, Whether you are hearing us from the noma street, uyezwa kuphela ilizwi kawumboni, whether you are listening to this word, you cannot kodwa even see. zwana lapha, But listen here. nangu uJesu Here weNazaretha, is Jesus of Nazareth. nangu namuhla ukhona lapha eNtumbane, Here he is. He is here in Tumbane, ucambalele lapha kuhleli, lying down at this particular table. usethebulini lapha, He is in this table, umelele isoni, waiting for a sinner. wazalelwa khona lo He was born for that, ukuthethelela izoni. to forgive sinners. Glory to God. Amen. Glory. Alubana inyanga madoda ngaze ukugcwele lezimota lapha. Yes, if it was a traditional healer, they would be having so Alubana many cars. ngumprofethi onika abantu amanzi, ngase abantu sebetshaya izigoroni lamagalani lezigubhu lama-2 liters lama-375 lebhodlela zecoke befuna amanzi omprofethi. Hey. Lalelani madoda, nangodlula umprofethi. Here is he who is better than the prophet. Nangodlula uman of God. Amen. He surpasses the man of God. Ngumthetheleli wezono Amen. zabantu. Forgiver of sins. Igama lenkosi May the malibonga. name of the Lord be praised. Haleluya. Glory be to God. Ulande khonokho. Here. Glory be to Wazalelwa khona lokho. He was born for that. Ukuthethelela abantu izono To zabo. forgive people their sins. Noma uyisono No esinjani. matter what form of a sin you Ma are, usiza kuJesu. If you come to Jesus. Akakubaleli izono zakho. He doesn't count your sins. Uyakuhawukela. You'll have mercy on you. Unomusa He yena. is merciful. Igama lenkosi May the malibonge. name of the Lord be praised. Uyakuthethelela izono He will zakho. forgive all your sins. Acitshe igama lakho esihogweni ubhalwe And erase encwadini your yokuphila. name from hell and write it in the book of life. Namhle emini so. This afternoon. Lowa mama oyisoni That esifunda ngaye woman who was a sinner whom we read about. wadabula izitriti zakibo She went through the streets of esiya endlini yomfarisi proceeding to the house of the Pharisee eyisoni as a sinner. wafika wangena And she went inside. wambona She saw Jesus. wathi nangu She said, Here is Jesus. kakhuluma ngala muntu She didn't talk to anyone wasesenza into emangalisayo and she did a wonderful thing. esiyitshelwa ngumbhalo What we are told of this scripture. Igama lenkosi May the malibonga. name of the Lord be praised. Verse 39. Glory be. Verse 38. Amen. Verse 30. Weza wema ngasezinyaweni zakhe ngasemva Yebo. njengoba necambalele nje Yes. ekhala. Yes. And began and stood at his feet behind him, weeping. Khangelani madoda. Listen. Katshelwanga nguPetro ukuthi khala. She was not told by Peter to say, weep, Katshelwanga nguJohane ukuthi dabuka. not even by John to say, Can you Kodwa But ukuzisola ngezono Amen. She had a contrite spirit. kwadabula umphefumulo. Yes. Amen. It tore apart his Kanti nxa esenza njalo zihlobo As she was zami doing that, uletha umnikelo kaJehova. she's bringing a Hallelujah. sacrifice of God. Umnikelo kaJehova Amen. uyinhliziyo edabukileyo Amen. nomoya oyophukileyo. Hallelujah. UThixo kayikude. Glory be to God. Glory to Hallelujah. God. Hallelujah. Esenza njalo As she was doing ufuqwa that, isenzo sokuphenduka. she's being pushed by Glory to God. Amandla okuphenduka amfikise kusona leso simo. has brought her to that Wadabuka. condition. Amen. And Wakhala she had a contrite spirit. enyaweni She wept zikaJesu. in the Jesus' feet. Glory be to God. Hallelujah. Oh, glory be to God. Weza wema ngasezinyaweni zakhe ngasemva ekhala. Waqala ukuswakamisa izinyawo zakhe ngezinyembezi. Wazesula ngezinwele zekhanda lakhe. Wazanga izinyawo zakhe. Yebo. Wazigcoba ngamafutha. Amen. And stood at his feet behind him, weeping, and began to wash his feet with tears, and did wipe them with the hairs of her head, and kissed his Oh, feet, yes. and anointed them with ointment. Nanku umsebenzi awenzayo Here is a work that she is performing, ewenza enyaweni zenkosi. doing all this at the feet of Jesus. Glory to God. Amen. Glory be to God. EBhayibhilini sitshelwa enye into kubaRoma ngayo. In the Bible, we are told something in the book of Romans. Kuthiwa kasikwazi ukukhuleka thina. Yes, we don't know how to pray. Kodwa uMoya oyingcwele The Holy Spirit, uyaphimisela izifiso Amen, zethu. it utters Glory our to wishes God. and desires. Ngoba okungeke kwaphinyiselwa kumuntu. Amen. By the weeping which cannot be uttered. By groanings. Oh, yes. By groanings. Ngokububula okungeke kwachazwa. Yeah, by groanings which cannot be uttered. Umlimi uyasifunda isifiso sakho wena ungakhulumanga lutho. Umlimi Oh, yes. uyasifunda. God is Akakwazi able to ukuthi ufuna. tell your desire, even if you do not say something, by simply groaning. Glory to God. Amen. Umlimi wabufa afunda inhliziyo yomfazi. God knew and learned of this woman's heart. Azange akhulume lo muntu waxoxanga lo muntu This woman abalandelanga did not indaba talk to yakhe. anyone, and she did not mention or tell of her story, but Wakhala enyaweni. she wept at Jesus' feet. Glory. Nyembezi zathontela enyaweni zenkosi. Her tears got into Jesus' feet. Wathula inwele zakhe wazihlikihla She inyawo. took out her hair and wiped Jesus. Kazihlikihlanga kuphela Not only did she wipe it, wazikhisa. Amen, kissed and kissed his feet. Glory be to God. Khangelani izihlobo. Listen, look at this here. Isenzo sakhe Amen. This type of saba action, ngumthandazo. it was a prayer. Khumbulani maKristu. Remember, dear Ake Christians lizwe lani lonke lilapha. and everyone, uJesu uthi yena, Jesus says, celani liyakuphiwa. Ask and you shall be given. Amen. Hallelujah. Glory be to God. Funani liyakufumana. Amen. Seek and you shall find. Glory. Qoqodani Knock liyakuvulelwa. and it shall be opened for you. Umama lo This woman, wafuna ngayona leyo ndlela she sought in this particular way yokukhala athambise inyawo zenkosi by weeping and wiping Jesus' feet azikhise futhi and kissing them. Zibe manzi And they were met aphinde azithawule and wipe them azikhise futhi and kiss them azithele ngamafutha abuye and lapho put the ointment that she alokhu brought ezibamba kanje and touch like that. Kanti ngumthandazo. Whereas that was a prayer. Amen. Wezwakala She was heard ukuqoqoda kwakhe emnyango the wenkosi. Knocking at Jesus' door. Glory be to God. Waqoqoda ngayona leyo ndlela. This is how she knocked. Nawe ngiyakucela namhle emini. We plead with you this afternoon. Angazi ukuthi ufunani You don't kumuntu. know what you need from God. Ufuna ukuthethelelwa. Do you want your sins to be forgiven? Umncengi ngendlela ongamncina ngayo. Plead in a way that you would plead with Him. Amen. Ufuna ukuphiliswa. Do you want to be healed? Umtshele umlimi ngendlela ozamtshela ngayo. Tell God in a way that you are going to tell Him. Uzabe uyaqoqoda. He will come and knock like that. Uyabe uyafuna khona lapha. Amen. Glory be to God. Uyabe uyacela khona lapha. Amen. You will be asking and seeking there. Umlimi uzakuzwa. God will hear you. Amen. Glory be to God. Umfazi wakhala. This woman wept. Ukudla kwabasawa. Amen. And the food at the table was sour. Glory be to God. Wakhuluma lapha enyaweni zenkosi inkulumo ethuleyo. And spoke silently at Jesus' feet, pleading. uJesu weNazaretha. Jesus of Nazareth. Ozwa umthandazo. Who hears a prayer. Amen. Kule ngoma ethi yona There is a song. he hears a whisper of prayer. Yes. Uyezwa ukunyenyeza komthandazo. uJesu kanti sezwile. Whereas Jesus had heard. Glory be to Jesus. Hallelujah. Amen. Lawe sokhathesi. Even you this morning, this afternoon, uJesu sekuzwile. God has already heard. Glory be to God. Amen. Hallelujah. Intshumayelo nalibuye lempendulo yakho. Yes. This sermon has actually brought the answers to your prayers. Inyembezi zakho zibonakele. Your tears have been seen. Ukububula kwakho Your kuzwakele. groaning has been heard. Glory be to God. Ukukhala kwakho enkosini. Your cry to God. Kufikile endlebeni zikaJesu. Jesus' ears. Glory be to God. Namhle Hallelujah. emini impendulo This yakho afternoon, nasi. here is your answer. Ilizwi likamlimi lona leli lithwele Word of God impendulo is yakho. carrying your answer. Glory to God. Glory be to Jesus. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Amen. Glory be to Impendulo yakho ikhona. Your answer is here. uJesu utshilo wathi okubuthene ababili noma bebathathu ngegama lami ngikhona. Jesus said, where two or three are gathered in my name, in my name I am there. In their midst. Umfazi woman- umfarisi ombizileyo sebonile wazindla enhliziyweni yakho ethi lo uma engumprofeti ngayemazi lumfazi omphathayo ukuba ngubani nokuba unjani ngokuba uyisoni. Now when the Pharisees which had beaten him saw it, he spake within himself, saying, this man, if he were a prophet, would have known who and what manner of woman this is that toucheth him, for she is a sinner. Indoda likhuluma yodwa. This man is talking to himself. Khangela kuqinisa uboni bomfazi. Yes, he is also bearing testimony to the sin of this woman. Indoda liyamazi ukuthi umfazi lo yisoni. This man knows that this woman is a sinner. Uthi ngabona uJesu ukhuluma enhliziyweni. Uthi abantu uJesu bemazi abantu bengumprofeti. Yes, within himself he's saying, if this man was a prophet, ubeyakwenza usuzafuna ukuthi umfazi lo ambambe. He would not have allowed this woman to touch him. Ngoba umfazi lo mubi. Because this woman is evil. Uyisoni. A sinner. Kanti uJesu uyezwa khona. Whereas Jesus was listening and What a hearing. savior we have. Glory be to God. Khangelani umsindisi esilayo manje. What a savior we have. Uze ungakhulumanga. He hears even if you Lalela uttered a word. ungangitsheli ukuthi ufunani kumntu. Don't tell him what you Ungangitsheli need from mina. God. Don't tell him. Thwala isifiso sakho. Take your desire. Bisa kuThixo ngomthandazo. Take it to God through prayer. Amen. Glory be to God. Hallelujah. Amen. Glory be to God. Umlimi uyaphendula mahlabezulu. God answers. uThixo uyaphila. God is living. uJesu Kristu. Jesus Christ. Izolo nanamhla naphakade. Today, yesterday, and forever. Wezwa lumfazi. He heard this woman. Nawe uyakuzwa namhla And mina. he will also hear you this afternoon. Wasekhuluma And kuJesu. spoke Jesus. Lalela amazwi Listen to womsindisi. the words of the Savior. Uthi yena. He says, Verse 4 uJesu waphendula wathi kuye, Simoni, ngifuna ukukhuluma nawe. Wathi khuluma mfundisi. And Jesus answering said unto him, Simon, I have somewhat to say unto thee. And he said, Master, say on. Uyezwa ivesi ukuthi liqala njani? Do you hear how the verse starts? Lithi uJesu waphendula. Kanti It says, waphendulani? Jesus answered. What did he answer? Waphendulani? USimon uzikhulumela yedwa. Is Simon talking to himself? Kodwa uJesu uyamphendula. But Jesus is answering. Ngoba uyezwa brother. Because he hears my brother. Umthandazo wakho unyenyezayo ngaphakathi. That uJesu whisper, uyawuzwa. that whispering prayer, Jesus hears it. Glory be to God. Hallelujah. Jesu uyawuzwa. Jesus hears Abe sewuphendula ke. and answers. Nanku waphendula haleluya. Jesu wamphendula ethi. And Jesus answered, saying, Simon ufuna ukukhuluma nawe. Simon, I have something to tell Wathi you. khuluma And mfundisi. said, Say on, Master. Kwase sithi kwakukhona abantu ababili abanamacala kumuntu othile igama lomunye rather icala lomunye lalingodinario abangamakhulu 500 elomunye lalingamashumi 5. There was a certain creditor which had two debtors. The one owed 500 pence and the other 50. Kuthiwa sebengenanto yokukhokha wabathethelela bobabili. And when they had nothing to pay, he frankly forgave them both. Itsho kukuba umuphi kulabo eyakumthanda kakhulu na? Tell me therefore, which of them will love him most? uSimoni waphendula wathi ngithi yilowo abemthethelele okukhulu. Amen. Wathi kuye uqinisile. Simon answered and said, I suppose that he to whom he forgave most. And he said unto him, Thou hast rightly done. Waphendukela kumfazi. Yebo. And he turned to the Hallelujah. woman. Amen. Wathi kuSimoni, And said unto Simon, bazalwane, Hey. umama lwani ukukhala kwakhe, inyembezi zakhe, Yes. ukuzihlikihla kwakhe, And amafutha awagcobileyo, ukuphikelela kwakhe. Her perseverance. Glory to God. Amen. Nangu uJesu uphendukela kuye. Here is Jesus turning Oh, how unto this wonderful. woman. Glory be to God. Hallelujah. Amen. Uphendukela kuye kuJesu. He's turning to the woman. Wathi uyabona lo mfazi Simon. Ngingenile endlini yakho awunginikanga amanzi okugeza inyawo zami. Kwakungumkhuba wesiJuda kulungile. Yes. No kepha yena uziswakamise izinyawo zami ngezinyembezi wazesula ngezinwele zekhanda lakhe. And he turned unto the woman and said unto Simon, Seest thou this woman? I entered into thine house, thou gavest me no water for my feet. But she had washed my feet with tears and wiped them with the hairs of her head. Awunganganga kepha lo ilokhu ngingenileyo akayekanga ukwanga izinyawo zami. Thou gavest me no kiss, but this woman, since the time I came in, hath not ceased to kiss my feet. Khanda lami awuligcobanga nangamafutha kepha uzigcobile izinyawo zami ngamafutha amahle. My head with oil thou didst not anoint, but this woman hath anointed my feet with ointment. Ake lizwe inkulumo kaJesu Listen to Jesus' message, elapha kuverse 47. verse 47. Ukhuluma lo Simon. He's talking to Simon. Uthi yena ngalokhu, Wherefore, ngalokhu, by this, ngokukhala lokhu, by this crying ngenyembezi lezi, and these tears, ngokwesula lokhu, and this wiping by her, ngokuzisola lokhu, Amen. And ngokudabuka lokhu, Amen. ngalokhu ke. By this, through this, Lalela Simon, listen, Simon. ngithi kuwe I say unto thee, uthethelelwe yes, izono zakhe eziningi. Haleluya. Ngokuba wathanda kakhulu. Yes. Amen. Kodwa othethelela ingcosana uthanda ingcosana. Wherefore I say unto thee, her sins which are many are forgiven. Ndiyezwa lokho. For she loved much, but to whom little is forgiven, Amen, the same loveth little. Ngithi kuwe Simoni, I say unto you, Simon, lalela Simoni, listen, Simon, ngesenzo lesi, by this action, ngokwenza lokho, by this doing, umama lo Simoni lo this woman, Simon, sisidla kona as we are dining like this, khatheso as we speak, sekumlungele, everything has been made right. Singakaqedi isapha yona, Before we even finish the supper, sekumlungele umama lo everything has been made ngenxa right. yalokho, Because of this, ngalokho by through this, ngithi kuwe Simoni, I say unto you, lo mama Simon, lo this woman, thethelela izono zakhe eziningi, her sins which are many have been forgiven. Ukhuluma nomuntu omaziyo ukuthi umfazi lo vele uyisoni. He's talking to a person who knew that this woman was a great sinner. Ujesu uthi yena And Jesus says, sethethelelwe She Simon. has been forgiven, Simon. Amen. Sethethelelwe She has been forgiven. izono zakhe ezi. Amen. Her many sins. Yena uthande kakhulu. She loved more. Uzongikhisa inyawo. She even kissed my feet Wangihlikihla ngenwele zakhe. and wiped through Wangigcoba ngamafutha. and put Walolokhu anointing ekhala enyaweni and zami. even remained weeping. Ngalokho ke By khona lokho. that action, by that doing, Simon. Simon, Lo izono ezozaziyo omlahla ngazo the Simon. sins that you know of her have been forgiven. Amen. I have forgiven. Uyakuzwa lokho? Do you hear that? uJesu usebenzisa amandla akhe okuthethelela. Jesus is using his power to forgive. Uthethelela phambi kwabalahlayo. Yes, he is forgiving in What a front of savior. those that have forsaken Condemned. this lady, condemned this lady. Yes, Uthethelela phambi kwabalahlayo. he is forgiving the lady in front of, Uthethelela phambi kukaSathane. in front of the devil. Ukuthethelela phambi kwamadimoni. You'll forgive in front of the devil. Ukuthethelela phambi kwamadlozi akini. Forgive in front of the. Ukuthethelela phambi kwezinyoka zakini. You'll forgive in front of Phambi kwemikhoba yakini uJesu uyakuthethelela. all those goblins. Inqobo uphenduka wena. As long as you repent, Nothing will harm you. Amen. Akulanto ezakubulala. Nothing will harm you. Abantu besaba ukuphenduka bathi inyoka zakithi zakuphendukela. Lalela wena. Yes, listen. People fear to repent. They say your snakes are going to follow you. Ngikhange ngiphakamisa isandla sami lebhayibhili la. Amen. Lalela ngikutshele, akulalutho okuzawenzeka kuwe. Nothing will happen. As long as ubuya kuJesu, As long as you come to amadlozi kawakwenzi lutho. Your ancestors will do nothing. Izangoma kazikwenzi lutho. Inyoka zakini azikwenzi lutho. Oyisomkhulu kabakwenzi lutho. Okhokho bakho kabakwenzi lutho. Your great grandfather. uJesu uzakuthethelela kukhona konke khona. Jesus is going to forgive you in all of that. Amen. uJesu ngumthetheleli Jesus is a forgiver. kuze kube phakade Until eternity. ngokuma kukaMelkizedeki. Amen. By the standing of Melchizedek. Amen. Uyakuthethelela khathesi. He will forgive. Wathethelela Right now. umfazi lo phambi komuntu He omkhondemileyo. forgave this woman in front of the condemners. Wathi izono zakhe eziningi Simon uzwile. He said, How many sins, Simon, do you hear that? Sengizithethelele. I've forgiven them. Umama lwana labana uJesu eqeda khonapho kwakhala impalampala wayehamba lo. Yes. Should that woman, should the trumpet had sound after that, that woman was going to go, to be raptured. uJesu wasesithi Jesus then said, Glory be to God. Verse 48. Amen. Ngize ngayidweba lapha ivesi le. Wathi kuye, And he said unto her, glory to God. Amen. Kumama lwana okhalayo To the weeping woman enyaweni zenkosi. at the feet of Jesus, Isoni, glory to That God. sinner. Esaziwa la ezinye izoni. known by other sinners. Kodwa zwana indodana kaThixo. But listen to the Son of Zwana God, umthetheleli. the forgiver. Zwana umlamuleli. Amen. Ummeli wesivumelano esitsha. Amen. Glory be. Indodana kaThixo, imvana kaThixo esusa izono That zezwe. taketh away the sin of. Uthi yena, He says, verse 48, verse 48, uthethelelwe izono zakho. Hallelujah. Thy sins Hallelujah. are forgiven. Amen. Amen. Izono zakho zithethelelwe. Thy sins are forgiven. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Amen. Nazi nyuzi zasezulwini Hear the heavenly news zifike endlebeni zesoni, getting into the ears of the sinner, emphefumulweni womfazi light into oyisoni. her soul. Nangu uJesu uyakhuluma, Here is Jesus. uthethelelwe izono zakho. Thy sins have been forgiven. Hallelujah. Amen. Umama lo This woman esizwa lokho hearing this, ubufakazi. Amen. Her testimony, Obufakazela ukuthi sengumntakamlimu. what Oh. witnessing that she is a child of God, Wathokoza enhliziyweni. she was delighted. in Izono her soul. zathethelelwa. Her sins were forgiven. Amen. Ndakaenda pachifuga I went to the altar ndakati ndichinamata. as I was praying. Mutuma And the angel, glory be to God. Glory to Jesus. Hallelujah. Glory be to God. Hallelujah. Kubaleke gospel team, but it's my song. Ngiyayithanda kakhulu ngoba Hallelujah. This is a gospel. ihlabela impilo yami lokwenzeka mhla ka-7 October 1979. It sings his life and what happened on the 7th of October. My experience of the 7th of October Amen. was contained in this song. Kufakiwe kumunyenwe emunyethwe engomeni le. Ndakaenda pachifugamo I went to the altar ndakati as ndichinamata I was praying. Mutumwa wakandinyaradza. The angel comforted me. Waiva Jesu muponesi wangu iye. It was Jesus. Achiti zvivi zvangu And he said, Your sins have been forgiven. Glory to God. Hallelujah. Babu Sengwayo wabhala wathi ndakarumbidza kwazvo. Reverend Sengwayo wrote and said, I rejoiced Ndichifara and glorified as I was happy. Moyo wangu ukazadzwa My nedenga. soul was filled with heavenly things. Hallelujah. Amen. Ndikatanga kukunda And I zvenyika. started overcoming. Ndikafamba ndichingoimba. I went singing along. Hallelujah. Amen. Glory to God. Amen. Izono zingathethelelwa. Your sins are forgiven. Kuba lenjabulo evela embusweni wezulu. You have Hallelujah. rejoiced from heaven Lapho usenziwa usiba ngumntwana as you kaThixo are made a son ngendlela yokuzalwa kutsha. through the way of being born again. Yebo zihlobo zami, Indeed, dear people, lo mama lo wathethelelwa. as this woman was, Kodwa zwana phela, But listen. uJesu uyizolo nanamhla naphakade. Jesus is the same today. Wamthethelela lo mama. He forgave this woman. Mina wangithethelela ngo-1979. He forgave Reverend Baba Uzulu. Ngo-2008 wathethelela In uDlozo. 2008, he forgave Jojo Wazothethelela uChamu lapha. and Chamu here. Nawe namhla uthethelela. He may forgive your sins this afternoon. Glory be to God. Hallelujah. Ngokuthethelela. He will forgive. Glory to God. Hallelujah. Namhlanje ungalizwa leli lizwi. You may, Lisithi kuwe jabula izono zakho zithethelele. Amen. You may hear these words that say, Rejoice, your sins have been forgiven. Ya, ube nozalo olutsha lokuzazela. Amen. And you have a born again Olungavele emanzini. that you know on your own. Ekuseni sizwisa imanga. We heard in the morning. Kuthiwa uJohane wabakhomba usindiso olungaphandle kwamanzi. Yes, that Igama John lenkosi malibongwe. pointed the salvation that Glory was to God. without the water. Ayisiko kubhabhathizwa ukuzalwa kutsha. It is not being baptized. Kodwa ukuzalwa kutsha. But Glory to born God. again. Ikuthethelelwa It is to izono. be forgiven your sins uJesu by weNazaretha. Jesus of Nazareth. Hallelujah. Amen. Uyabe usemthandazweni. You'll be in prayer, Uguqile. Meaning. Uhlabile umhlatshelo kaJehova. having sacrifice. Umnikelo inhliziyo edabukileyo. Amen. The sacrifice, the contrite. Nomoya owaphukileyo. Amen. And the contrite spirit. Uthixo ngeke akuflathele. God will not forsake it. He will stop by. Amen. Uyakuma Akutshele. and tell you, Athi yena. And say, Ngithi I kuwe. say unto you, Uthethelelwe izono your zakho. sins have been forgiven. Namhla emini This afternoon, ulapho uJesu. Jesus is here. Ulande khona. He's here for that. Ufuna ukuthethelela. He wants to forgive. Nomoneleyo. He will, Wena okhonzayo. as you as Ubonela umlimi ngezenzo ezithile. you have sinned against Lalela God ngikutshele by mfowethu. through so many actions. Lalela ungeduki. Do not backslide. Ungeduki gijima lapha. Run to Jesus. Uya kuJesu uzakuthethelela. Glory be to God. Inqobo uzitshiso nozakho. As long as you forsake your sins, Jesu come. uyakuthethelela. Jesus will forgive. Glory be to God. Asizakulahlle. He's not going to forsake you. Ngapha kwetrumpet. On the others, before the trumpet, Ngapha kokufa ngapha. before death, uJesu kakulahle. Jesus doesn't forsake you. Glory be to God. Ngapha kokufa. Beyond, Nganeno kwengcwaba yes, ngapha. on the other side, of Ungakafiki death, ekufeni ngapha. before you get to Unga impalampala ingakakhali ngapha. before the trumpet sounds, Ungahlangana noJesu. if you meet Jesus, Kakulahle. he will never forsake you. Uyakuthethelela. He will forgive you. Ungabuya kuye. If you come to him, Noma uyisona no matter esinjani. what form of a sinner you are, Noma usidla inyama yabantu even if ebusuku. you feast on people's flesh in the Ngicela evening, ukukutshela lokho. listen this. Nanku umusa. Yes, God's grace, Nanku umusa. God's mercy. uJesu uzakusindisa. Jesus is going to save Athethelele izono and zakho. forgive your sins. Nawe ulizwe leli lizwi le. And you will also witness and hear this way. Uthethelelwe izono zakho. Thy sins are forgiven. Glory to God. Amen. Namhla emini This afternoon, uJesu ufuna ukusindisa. Jesus wants to save someone. Namhla emini This afternoon, bazalwane bami dear people, igazi likaJesu la the blood of Jesus, lifuna ukusihlanza sonke sonke it wants to cleanse all of us. sonke sonke sonke. All of us. Hallelujah. Angizazi into ozibambileyo, angikwazi okukhulumileyo, angikwazi abakhubileyo. Don't even know Kodwa zwana what you ngikutshele, stumbled. nansi ichance But here is an opportunity yokusondela egazini to bring yourself closer to the blood of Jesus. Namhla uJesu This afternoon, Jesus, uzakwenzela ifeva. he will do you a favor. Uyathanda ukuthethelela. He wants to forgive. Glory be to God. Bani ongasindiswanga, Anyone who is not yet Bani ongakathetheleli izono. whose sins have not been forgiven, Jesu uyakubiza Jesus is calling. Glory. namhla emini so. This afternoon. Hallelujah. Ikhona indawo yakho lapha emseni la. There is a place in God's mercies. Satshelwa lapha kwathiwa ngena kungakavalwa. We were told that enter before it is closed. ULothi watshelwa kwathiwa baleka Lot usinde. was told, say, flee, and that you are saved, so that you are saved. Nawe ngiyakutshela ngomsakamlilo. Even you are being told, Woza uthethelelwe. come and be forgiven. Glory be to God. Mlimu uzakuthethelela. God will forgive you. Acishe namacala akho mzalwane Amen. uyezwa. And erase all. Amen. Ungayidluli ichance yona le. Amen. Don't forsake this opportunity. Ungayifulatheli ichance yona. Amen. Don't forsake it. Mlimu uzakucishela zonke impambeko Oh, zakho. glory be to God. God will erase all your transgressions. Uma kukhona umuntu ozazithobisa lapha If we're going to have one soul that is going to humble, yaphuma amanzi ngegazi likaJesu. you will be made wet by the blood of Jesus Christ. Glory be to God. Hallelujah. Msindisi ukhona Amen. The Savior is here. othethelelayo lapha. He who forgives is here. Ungakafika engcwabeni Before you get to your grave, nangu uJesu lapha. here is Jesus. Ungakafika ethuneni Before you get to your grave, nanti igazi here is likaJesu. the blood of Jesus Christ. Ungakafika emochari brother Before you get to mortuary, nangu uJesu nangu. here is Jesus. Igazi lakhe lizakuhlanza kukho konke His ukungcola. blood will cleanse you from all forms Umbhalo uthi okomzimba nokomoya. of the body and of the soul. Bani ofuna ukuhlanzwa? Who wants to be cleansed this afternoon? Anandaba ukuthi wasindiswa nini no? Don't make- Akuzange kukhulunywe ukuthi wasindiswa nini. Lamhla ngokwakhathesi. Yes. It doesn't Indaba ngeyamanje Born again. ufuna ukuthi ahlanzwe. The issue is of now. Ukuthi Anyone who ukhonza iminyaka emingaki asilandaba Doesn't matter how many years you have Are you worshipped. holy now? Are you ungcwele yini? Ungcwele yini khathesi? Are you holy now? Umhlophe khathesi na? Are you pure now? Nanti igazi likaJesu Yes, God, Jesus. wena ungakathethelelwa. You have not Isikhathi been sokuthethelelwa isona The time to lesi. be Isikhathi sosindiso isona lesi. The time for Isikhathi sokuthethelelwa The time of being izono forgiven of your namhlanje sins. It is now. Ithuba lisekhona. What is the opportunity? Khuluma noJesu. Talk to Jesus. Thandaza wedwa. Pray alone. Cela enkosini. Ask from God. Guqa ngamadolo. Kneel with your Uzithobise ebusweni Humble benkosi. yourself before the Lord. Ucele uthi Jesu weNazaretha. Ask him, Jesus of Nazareth. Yiba nomusa kimi Please have mercy on me. Ngithethelela izono zami. Forgive my sins. Hlanza impilo yami baba. Cleanse my life, Father. uJesu uzakuhlanza namhlanje. Jesus is going to cleanse you. Nankumusa kwabathandayo. God's mercy is to those. Thixo kaAbrahama noIsaka noJakobe. Siyakubonga mthetheleli. Wena ufikile entumbane ukuzothethelela. Wafika kulomuzi kwakulomfazi oyisoni wamthethelela msindisi izono zakhe eziningi. Namba abantu bakho Nkosi, omunye nomunye uzifumene baba. Zwana bayathandaza, zwana bakhuluma nawe Nkosi, omunye nomunye ubika indaba yakhe kuwe. Jesu weNazaretha hawukela baba, thethelela msindisi bonke abavumayo Jehova. Zala kutsha namhlanje emini, thethelela izono Nkosi Jesu. Wezela lokho emhlabeni ukuzosindisa bonke abakholwa uwe. Thixo wami, abazelwe kutsha ubangcwelise inhliziyo zabo zihlanzwe ngegazi lakho Nkosi yami, zibe mhlophe ukuze babone uThixo. Yebo Nkosi yami, bese usembesa ngamandla kamoya oyingcwele laba abamlindeleyo umthokozise. Siyabonga baba, nabagulayo baphilise, nxa bebheka kuwe nje baphile msindisi. Inhlungu zonke nezifo zonke nemikhuhlane yonke nokugula konke kusuke baba. Ngiyabonga msindisi, senzele lokhu baba ngegama lika Jesu Kristu weNazaretha omi njalo kuze kube phakade. Amen. Akumele kufe. Someone had to die. A man Chithwa igazi. and blood to be shed, Anikele impilo. to sacrifice their life, Ukuze abantu bahlengwe ebubini. so that people can be redeemed from evil. Indoda eyafayo That man who died, yafela abantu ukuthi baphume ezonweni. it died so that people would come out of their sins. Yafela abantu ukuthi baphume ekubotshweni nguSathane. Indoda le This man, uJesu weNazaretha. he is Jesus of Nazareth. Amen. Igama lenkosi malibongwe. Glory be to God. Manje njengoMoses waphakamisa inyoka ehlane. Amen. Like Moses lifted them up the serpent in the wilderness. Phakamisa uJesu weNazaretha. Today we are going to lift up Jesus of Nazareth, Bonke abakholwa nguye. so that whosoever believeth in him, Abakholwa khathesi. who believe now, Khathesi sishumayela. as we speak right now, Okholwa kuJesu. he who believes in Jesus Christ, things. Uyaphiliswa emkhuhlaneni. You'll be healed from your disease. Akunandaba ukuthi umkhuhlane wakho It doesn't matter the form of your disease. ukuthi waloywa ngubani. Whoever bewitched you Akunamsebenzi. doesn't matter. Ukuthi wakuloyayo sewafa. Even that bewitched you has died. Akusebenzi kuJesu. Glory be to God. Buye uyisona umanikini kunjalo. Come as a sinner like that. UJesu uzakulungisa. Jesus will make you right. Nxa umvela umubi, If you are evil, nxa uyisoni, if you are a sinner, uJesu uthanda wena ukudlula bonke abantu. oh, Jesus loves you more than any other people.